Pa oan bihan, gant ma zud-kozh, gant ma zud ivez, 'veze komzet e brezhoneg. Allez. Bez 'oa traoù n'o doa ket c'hoant 'vefe komprenet gant ar re vihan. O troad. Neun buan 'oar 'm eus bet c'hoant kompren tout se. Deus ganin. Ar fed deskiñ ar brezhoneg 'oa evidon-me deskiñ yezh ar familh quoi. Aze eo deuet bras ganin diouzhtu peogwir me 'oa tout an traoù 'ba'n divskouarn dija. Pelec'h e lakaan anezhi? Aze? Aze 'vo mat pe get? Eo. Zo tamm labour rous, hein. N'eo ket ket bemdez. Baoe 'm eus graet ar choaz da gomz en brezhoneg 'barzh ma buhez pemdeziek. An tad 'neus cheñchet yezh etrezomp. Bremañ ez a ganin e brezhoneg. Hag gwell a ran ma mamm ivez tamm-ha-tamm o cheñch yezh. Aze ma fall ar jeu c'hoazh. Gwell 'rit? Deuet eo en ur mod naturel da'm soñj ma zud a oa kontant-tre da wel ac'hanon o ober ar choaz-se quoi. N'eus ket moaien dont warnezhi ken, kwa te oar. Ya. N'eus ket moaien da lak houarn e oa he zreid. Setu, setu. Re gozh, re gozh, kemer e leve bremañ Eglantin, hein? Plas d'ar re yaouank. Mat eo, allez, kerzh. Allez, Eh, allez, da bourmen. Hop. Me zo bet disavet 'barzh un draoñienn, draoñienn Milin Koad Kevern, hag a zo lec'h bevañ ma zud 'baoe kazi 30 vloaz bremañ. Me 'oa 'ba kof ma mamm pa'z eo bet prenet an ti hag an douaroù tro-dro aze. Buan 'oar on bet laosken un tamm ma-unan gant ma zud da vont 'bar prajoù, 'bar c'hoajoù. 'Giz-se 'm eus kroget da ganañ ivez. Me zo chomet tost-tre deus an natur hag d'an deiz hiziv 'm eus ezhomm c'hoazh da vont bemdez da bourmen. Ur gwir santimant eo kavout a ran brav al lec'h, en em sant ran mat brav amañ 'ba vro quoi. Me zo plac'h Kreiz-Breizh. Ha me 'azez em gwele, em c'hoarzh en em gwele, Da glevet mouezh an evnig penaos e barlante. Bonjour da c'hwi evnig bihan, Me lenn ho tiwaskell. C'hwi a skriv evidon-me war gordig ho mantell. C'hwi a skriv evidon-me war gordig ho mantell. C'hwi a skrivfe ha kasfe 'vidon-me ul lizher. Deump dous d'am c'harante ma ni c'havit er gêr. Kar birviken n'an e ankouein Ma dousig Louison Plijadur 'm eus bet a drouanez em c'halon Plijadur 'm eus bet a drouanez em c'halon. Na bloavezh mat da d'hor souetan, na bloavezh mat evit an holl. Bloavezh mat da d'hor souetan, bloavezh mat evit an holl. Holl avantur vat o d'ar re yaouank, d'ar re gozh, bloavezh diboan. Avantur vat do d'ar re yaouank, d'ar re gozh, bloavezh diboan. D'ar re gozh, amzer dizousi evit gwelet o bugale hep trubuilhoù ar buhez. Hep trubuilh. O ta bugale hep trubuilhoù ar buhez. Bon, peseurt. Peseurt ton vo kanet neuze Patrick? Ba, ket, tro an kustum de gana, peseurt mod kanaouenn an takoz aze. Dont a ri a pardonioù. Ez zo brao. Peus ket an destenn? An destenn, an destenn. Bepred meus klevet ma zad o kanañ, blam ez ae bep zan ba festoù-noz, de ganañ. Vez an traoù re ganaouenn zo ba bar penn. Me zo e gantañ alies-mat. Me meus soñj c'hoari barzh an dañs gant an dud o tañsal ha me o vont da redek barzh an dañs ha deskiñ dañsal ivez quoi. Ah ya, amañ ma. On a-wechoù oan ken skuizh ez aen da gousket ba mantilli an dud kichen al leurenn. Ne c'hortoz vefe aet mont ba'r gêr. Ya. Pardon a rei a bardonioù la din ma femelen. Holland a rein a pardonioù la din ma femelen. Hola bemzek deus ar vizeus dont de pardon kleden. Hola bemzek deus ar vizeus dont de pardon kleden. Me meus bet c'hoant kregiñ gant ar c'han pa oan 10 vloaz d'am soñj. Me meus kroget en ur ganañ pezh a gane ma zad me diskane war-lerc'h. An devezh war astenn me ya hez da pardon. An devezh war astenn me ya hez da pardon. Ar wech kentañ on bet war ul leurenn d'am soñj oa evit ur fest-noz bin ba Trebrivan. Hag aze me oa 14 vloaz. Se meus kavet brav dre ar vouezh daou den o lakaat tud eus añsal. Oa se, oa, me ivez an hini a lak an dud eus añsal. Brav eo. Ar choaz mont da vezañ kanerez a-vicher zo deuet din pad ar Kreiz Breizh Akademi. Ha he meus bet tro da gejañ gant kanerien deus bro Albani, gant Ibrahim Malouf hag a zo deus bro Liban. Fin ur bern tud hag deus ur skiant war ar c'han poblek barzh o bro. Plij a ra din kanañ amañ e-barzh ar vro. Se neus bouetet kalz ac'hanon ha bouetet ivez ma mod de ganañ ha kreñvaet ivez ar fed evidon-me kendalc'h gant ar c'han e brezhoneg. Kendalc'h gant ar pezh neus bouetet ac'hanon ba oan bihan quoi. Ne soñj ket din vefen bet kanerez ma na vefe ket ar brezhoneg aze quoi. Me blij din bezañ bouetet gant sonerezh deus ar bed a-bezh, gant yezhoù all, met bepred 'vit kendalc'h me gant ar pezh a zo yezh ar bobl amañ quoi. Gwir eo 'm eus bet chañs da labourat gant Marthe Vassallo pad daou vloaz. Al labour teknik war ar vouezh Zo begrin semblez. E dom da velet betek peler e c'hellin me mont gant me mouez, klas mont pelor. Mais non eus ket kanet en brezhoneg semblez. Neuze meum labour diwar ar c'hont klasel, ben laken eo deus tu war un dachenn un tamm dizanav. Ur vouez zo vel ur ger vras ma ker zo meur a c'hartier dezhi hag ur c'halz deus un dud an veont ket ar ger a bez, koulz lar an neus ket moaien an veio da ger a bez, mais moaien zo an veio de muioc'h pe nebeutoc'h deus e ger, quoi. Ha surtout deus zo moaien ur wech gwed an naoudegezh gant meur a gartier a zo moaien mont don ken etreie a deheul jonj barz ur c'hartier deus e peso bet gwelet barz ur c'hartier all, quoi. Mais difficile oa bet din o tont de diskleriañ. O an fidelite a oa tre an daou den yaouank-mañ. An deiz-mañ pa n'eus klevet o e maro i vestrez, o e maro i vestrez, n'an do laket o gouan e pad seiz vlavi. Vi mont war ul leurenn e red kaout energiezh pe d'an nebeutañ kaout ur skeudenn brav ha leun a startijenn. Setu perak e labouran me bemdez war ma c'horf penaos bezañ diskuizhet mat, en em brientiñ barzh ar spered, barzh ar c'horf. Memes ma 'z on skuizh a-wechoù e kavan energiezh e-barzh de reiñ d'an dud, quoi. Al leurenn a zo un dachenn evidon-me hag a ro energiezh en-dro din ivez. Ur seurt dramm eo evidon-me mont war al leurenn ha kanañ, quoi. Larit ma den yaouank o bet a ra feur din-me, bet a ra feur din-me, evit diskouez d'ar vestrez o vet pe oan e buhe, o vet pe oan e buhe, ha me meunit ar gispennet o me da blantenn spern-jeun, me da blantenn spern-jeun, a zo du-mañ tout leur pensée emañ leun a ur melen, emañ leun a ur melen, a zo du-mañ tout leur pensée. Hag en all penaos ez on un emvod out a rez interesat gant dibab a zo un emvod a zevo gwet dutu ba petit. 9:15. Vraiment être au marin de Kemperle. Bez eus bern tud hag o deus c'hoant e vefe muioc'h a blas evit ar brezhoneg ba ar vuhez foran de la red eo brezhoneg skrivet da skouer barzh ar servijoù publik war an henchoù hag gant ar strollad Ai'ta e gred disintedegezh keodedel evit sachañ e vez an dud hag e vez ar politikourien diwar-benn plas ar brezhoneg. Me zo tost-tre deus ar mod-se de stourm. Dija hor ar choaz bevañ ha labourat gant ar yezh eo ur seurt stourm, ya. Me doa ret din-me de ziskouez e bev c'hoazh ar yezh. Mara? Evit ma chomfe bev ar sevenadur hag ar yezh, ret eo lakaat ar re yaouank ba'r jeu. Reiñ c'hoant d'ar re yaouank liammañ ar yezh gant ur blijadur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, amañ. Deus an eus d'an gwele meus pere vije, mais krogit aze, hein. Betek amañ. Gwelloc'h eo peogwir aze eo ez. Annie da ziskanañ. 3. Oh la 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 no. Evidon-me ar sonerezh poblek a zo un dra hag a chom hag a zo treuzkaset a rumm da rumm, memes ma cheñch un tamm ar yezh. Spered vije diaes, kar ne ket bet, ur mezi ma mestr. Pouezus eo ar pezh zo bet treuzkaset deomp, quoi, hag ar pezh e reont-ni gant se, quoi. Non, c'hoazh emañ. O ma Doue pusiant e d'ar vadelez. Eh, piv neus soñj de peudon war bon nanet? Peudon war bon nanet. Ma teufen un den bennak da vezañ mamm, mije c'hoant vefe kendalc'het just a-walc'h an treuzkas. Treuzkas ar yezh da gentañ tout. Neuze ez afen me e brezhoneg gant me revin. C'hwi o ti, ouais, ya. Danvez zo bet kaset din gant me zad ha me gendalc'ho gant me bugale pe gant bugale ar re all de reiñ traoù quoi. Ha reiñ ar c'hoant. Brav eo.